vakalotu ena koronivuli nasi, kei keda na mai lotu ena mataka edaidai. Meda sa kauta yani na itukutuku ni Turaga ena siga nikua ka lako mai. Me na oti na noda ivunau ena mataka edaidai, eda sa na bolea na lewe ni vavakoso lotu ena siga edaidai, lewe ni matasere, wili vola Sigatabu, mataveitokani, veitokani marama kei na turaga, vavakoso mai na koronivuli nasi kei na koronivuli. Meda sa na kauta yani na kena itukutuku na Turaga ena siga nikua ka lako mai. Noqu ka sa tu beka na screen ena mataka nikua. The harvest is plentiful. Are we doing enough? Sa madua na were. Eda sa lako li meda lai musuka mai na were, meda lai tatamusuki, se sega? Nanuma me ra kidavaki na gone turaga na italatala qase, wasewase Nadi, kei na italatala era lotu vata kei keda ena mataka edaidai. Sa tiko sara ga kei keda na wekaqu mai Mutavoni, se kei na Dabemalai. Sa lotu sara ga kei keda na marama na rairai, era bulabula vinaka, era tama sa toka mai muri. A sa vata kei keda noqu tovai. Harvest is plentiful. Are we doing enough or not? Ya na taro ki vei keda ena mataka nikua. Au nanuma me a dua tale ga na noqu sere na lewe ni mataveitokani ni sere dredre. Baleta kina na rairai vata na macawa sa oti. O ratou na wili nasi, o ratou na mataveitokani sere dredre. Ia vakau sere dredre nikua. Io, o ratou sa wili mai nikua, o ratou na koronivuli nasi kei na koronivuli. Na ka au via tukuna kina na vakasama qo. E levu na dredre eda lako curuma. E levu na veika toqetoqe ni bula eda sotava ena veisiga. E vakavu vakatabakidua ena noda sega ni solia vakavinaka, na noda sega ni solia vakavinaka na noda bula o ira na wekada. Keirau talanoa tiko kei na turaga ni Matawa, e Valiwawa, ena vanua ni Vakaraubuka. Basika tu na tauvimate, basika tu na dredre ni bula. Tukuna na turaga ni Matawa, au vakabauta ni koto ga ena nona bula vakayawa. E koto ga ena nona bula vakayawa. Sa vinaka ga na bula vakayalo, sa vinaka na ka kece. Sa sega ga ni vinaka, sa moce kece na ka kece. Kemuni na wekaqu, au sega ni vunau tu vei keda. Au tarogi keda ena dua na gauna au vunau kina, e vica era sa saumi bula? E voleka ni 90 na pasede era lotu tu ena mataka ni siga oya, era sa saumi bula oti. Ratou na vuli nasi, ratou na rua na Siga Tabu sa oti. Lewe vica se bera ni saumi bula, lewe rua beka ga sa saumi bula. Kena ibalebale, eda sa mai soli bula wale tu, eda sega ni cakava na ka e dodonu me cakava, eda cakava e dua na tamata, soli. We are not doing enough. Kena ibalebale, meda sa kalawa, kalawa yani ki tautuba, me ra rawa ni lotu na tamata kece ga. Lotu na tamata kece ga. Veisau na dredre ni bula eda lako curuma. Mai na dravudravua ki na vuku ni yavu. Mai na tauvimate ki na bula vinaka. Na veibasai kece ni ka ena rawa ni vakayacori kevaka sa davo vinaka na noda bula vakayawa. O keda tabu yani na tamata. Au kila tu na ivunau a vunautaki ena loma ni vailotu qo. E tukuna na qaqa ni vunau, e lewe vei ira era sa mai davo oti ke ena idavodavo, nodra sa lesu tale ki vua na Turaga, era se bera ni soli bula. E levu era sa lako oti ki vua na Turaga, era se bera ni soli bula. O cei ena tarogi kina? Iko vata kei au. Ni se toka na icegu ni bula oqo, kalawa, tautuba, mo solia na nomu bula. Solia na nomu bula me rawa ni na kauta yani, vakadewataka yani na itukutuku vinaka ni Turaga. Baleta na cava? E ka dina vakayali. Hell is real. Ka sega ni dua na ka vatavata ira lako yani tu ga. E ka dina vakayali. Ka sa nodra ivotavota na tamata era sega ni soli bula, era sega ni kila na Turaga. Eli na loma bukawaqa. Eli sa vaka na kubou sa vu cake lutu sobu. Ena irairai ni nodra yaluma na tamata era sa sega ni cegu ena siga kei na bogi. O ira era vakarorogo ena manumanu, o ira era qarava na veimatakau, o ira tale ga era sa vakatakilakilataki ena ivakatakilakila. Ia, au sa via tukuna ni veika edaidai, da kalawa, se siga na vanua, bera mai na buto. Me ra sa lotu na lewe i vuravura kece. Tatamosomose ni vuravura. Sega ni rawa ni walia na vaccine. Ena sega ni rawa ni walia na veisaututaki ko matanitu. Sega ni rawa. Ena walia ga kevaka ni sa lotu vakavinaka keda na tamata vakabauta vaKarisito. E ka dina tale o Setani. Ka dina o Setani. Ka tiko vata kei iko, vata kei au. Au a vunau mada, sa koya dina, mada, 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 mada. Lave liga mada ko e raici koya na iloilo, e ni bera ni lako mai ki lotu. Lave liga kece. Bau raici Setani kina. Sega ni raici Setani. Io, Setani sega na tu ya. Na gauna sa bera ni soli nomu bula, Setani. Bera ni soli nomu bula vua na Turaga, sa wili sara tu ga vata kei koya. Tukuna vaqo o Setani, so crafty, tamata vuku o koya. Ia sa lawaki na mata, lialia na manumanu kece ga ni vanua, a bulia na Kalou Jiova. Kena ibalebale, era lialia kece ga na manumanu, Setani duadua e vuku. Mo nanuma tu ga. Levu na ka o na rawa ni vakayacora ena siga ni edaidai, ena siga ni mataka. Mo kila tiko Setani e so cunning and crafty. Na ikarua ni Pita, kena wase 3, Matai ni Pita kena wase 3, tikina e 8. Dou yalomatua, dou vakatawa. Sa veilakoyaki voli na nomudou meca na tevoro, me vaka na laione sa tagi. A sa vakasaqara eso me tiloma. Sega tale ni guta. Vakasaqara sara eso me tiloma. Setani sa tu ga na loma ni valenilotu. Au a lotu tiko mai Nausori, au vunau tiko mai Nausori. Na veiqaqi ni vunau kece au cavuta, e dua na vosa e dua tiko ga mai ke, e rarama kece na tiko ga mai. Au sega ni kila e caka tiko vata. Au sega ni vakasamataka rawa. E cava e rawa ni vosa tale mai kina vei au, ni vosa tiko ga. Au sa via kaya tiko ga, edaidai, vei kemuni na veiwekani. Edaidai, me na oti na ivunau oqo, gole, mo na kauta na itukutuku vinaka kei Jisu. Ke o sa soli bula, kauta na itukutuku vinaka kei Jisu. Baleta na nona itukutuku na Turaga ki vei keda. Bera ni ko sucu, o sa vakatuburi. Ni ko sa tiko e kete kina, sa kilai. Kaya na Turaga, mo nodra parofita na veimatanitu. Kena ibalebale, we are all right. O keda kece, we are mandated to take the word of God. Meda kauta yani ki na veivanua kece. Au sa taroga e dua na vunasi ena mataka ni Sepiteni. O cei via kauta na itukutuku vinaka? O cei via gole me kauta na itukutuku vinaka? Ratou veiraitaki. Kua ni biuta na nomu nasi. Kua ni biuta na nomu cakacaka vakavuniwai. Kua ni biuta na cakacaka kece o vakaraitaki. Na vanua ga o kauta kina, veiqaravi kina, kauta kina na itukutuku vinaka. Mo parofita ki na veimatanitu kece. Niu sa kila ko i au na nanuma ni yalomu na kemudou. This is God's plan. Sa kaya ko Jiova, nanuma mo dou vinaka, sega ni ca. Solia vei kemudou na veigauna nuinui vinaka ena veigauna ni. Turaga sa vosoti keda vakadede ni sa sega ni vinakata me rusa e dua. Nona rusa e dua ena vuravura oqo, ni da se bula tiko na tamata soli bula, keda eda na tarogi kina ena siga mai. Ia sa na qai vakacava o iko? Sa soli bula o iko, soli bula o yau, sa soli bula kece. A qai vakacava o ira na kena vo? Sa na qai vakacava o ira na kena vo? Sa toka ga Setani e tu. Sa na qai vakacava o ira na kena vo? O ira na sega ni vakabauti Karisito, o ira na lotu Hindu, o ira na lotu Musulomani. Sa bau cakava kina e dua na ka se sega? Au sa na lesu ki na noda lesoni mataka nikua, e sa na parofita. E sucu o koya, e se bula o koya 700 na yabaki me na sucu na Karisito. E sucu mai Jerusalemi na luve i Emosi. Sega ni Emosi na parofita. Dua ga na Emosi. Koya se parofisaitaka tiko ni na tabu mai na Mesaia. E ibalebale ni yacana, God is salvation. Na Kalou na veivakabulai. A kacivi o koya ena nona sa dewa kina ki na vua i ra, vua o Jerusalemi, o ira na kai Asiria, me ra valuta ka vakawabokotaki kina na matanitu o Isireli. Dua vei iratou na parofita kaukauwa ena nona gauna. A wili kina na parofita Emosi, Osea, vaka kina Maika. E rua na luvena vakatokai kina na veika ena qai yaco e Jerusalemi ena veigauna. Uta tiko na noda vakasama edaidai. Ena Aisea wase 6 tikina e 8. Au a veirogoca na domo ni Turaga ni sa kaya, ko cei me tala, ia ko cei ena lako e vuku i keitou? Kaya vaqo o Aisea, ko i au oqo, mo ni talai au. Here I am, send me. Uta na noda ivunau ena mataka nikua. E vica na sere levu au nanuma meda na, baleta dau levu na ka sere tu ga na kena rorogo, e sega ni bau vakasamataka na qaqa. Sere na 242, e tiko kina dua na ka nikua. Au na wilika vei keda. Dou mai yavala ga qotaki ira era sa leqa, rua na lai, me ra lomani, me rawa kina me ra sereki vakabula. Ke ra sa luvu ga, me ra weu, me ra lave na butobuto. Ke ra sa bale no, me ra weu. De ra gadreva ga me ra liutaki, de ra sa gutu me vakabulai. Sa rui levu na nodra kena era rereti ka mani ra. Sere levu na 261. De sa dua tani beka na noda itovo edaidai. Eda bureitaki keda, eda bureitaki keda, eda cakacaka ni Turaga. Se da via wele mai, eda vakavuravura tu ga. Ka da nanumi ka da vakasausau, ka da sega ni gutuva na we ni yago. Sa cakava oti na veivakalotutaki na Turaga, mo cakava tale ga na ka kece. Ia sa vosa na Turaga, sa nona ivakaro me da vakalotutaka na vanua sa bale. Koto ni Vola Tabu, koto ni vola ni sere. Ena veiqaqa ni sere kece eda dau qaqata, sa koto tale ga kina na itukutuku bibi qo, o iko mo taubale na itukutuku vinaka ki vei ira era sa bula. Sere 250. Sa dede mai na noqu lako tiko na sere qo, sa qai vakasamataka, dua tani tu na kena ibalebale ki vei keda. Yaco li na kena siga meu sa sota kei Jisu, na gauna au sa lako kina vua na Turaga, meu sa mate. Kau sa liga rawa kina, sega meu kudera. Liga rawa, e sega ni dua na yalo au a sa koisuya ki vua na Turaga. Sega li meu kauta yani meu sa vakataucanoa ena yavu ni Turaga, noqu ka ni veiqaravi vei Jisu Karisito. Au sa lako vakavica na drau beka ko na liga ni sere. Sere. Au tale ga sa lako oti vakavica. Au sega ni kila na ibalebale, a toka na gauna au sa qai wiliki kina vakamalua. Mo kua ni lagata, mo wilika na qaqa. Niu sa ravi tu vei Jisu, au sa vakacegu ga. Ia niu liga rawa tiko, au sa yalo na bula. Nanuma tiko, kevaka e sega ni dua na yalo o tubera rawa tu vua na Turaga, o na matamadua voli ga ena vuravura. Dau dua tu na cakacaka ni mataveitokani ena Centenary e liu. Na nodra dau dewa yani ena loma ni tauni me ra vakalotutaka na tamata kei na. Era kila na cakacaka. E au vakalotutaki dua ga ena kona e Muria. Se tiko kina na mataveitokani o Epeli Ravu, Eli Ravu. Soli bula ena loma ni valenilotu qo. Ia caka tu sara ga tiko o valenilotu Centenary. Sega ni dua na ka me veivakalotutaka. Sega ni rawa ni da kala ya. Vica na tamata soli bula, sega ni dua, sega ni dua soli bula. Eda na tarogi ena siga ni lewa. Isa, noqu veiyabaki maumau yali tu, yali tu, ke a vakayagataki vei Karisito Jisu. Me kakua ni qai yaga na pakiua na gauna sa tu kina mai kea. Sa na sega tale ni lesu. Qo sa na ka mai kina. Na cakacaka ni veivakalotutaki. Matai ni vakasama vei keda edaidai, vei keda. Meda vakaraica na Kalou, meda na kilai keda kina vakavinaka. See God on his throne, then you will be able to reflect yourself properly and appropriately. Mo raica vakavinaka na Kalou. Matai ni tikina na Aisea wase 6. Ia niu sa raica, ia na gauna sa mate kina ko Usaia na tui, au sa raica na Turaga ni sa dabe ena nona idabedabe vakaturaga. Mate o Usaia na tui. E dua na tui rogo levu, se tui mai na gauna sa yabaki 16 kina. E yacova sara ga me 52 na yabaki na nona tui voli. Ia, a vinaka na kena itekivu. Sa voleka ni oti e muri. Sa vaka me dokadoka vakalailai o Usaia. Na ka e dau vakayacora na bete, sa cakava ga o koya. Era qai tukuna vua na bete, sega ni nomu tani. Sa qai lutuvi koya e dua na rarama, vaka na rarama ni siga. Tauvi vukavuka me yacova sara ga ni mate. Sa mate o Usaia, se bula tiko o Aisea, Aisea na parofita. Sa qai vakanananu o Aisea, o cei tale na tamata me na rawa ni mai vueta cake na vanua o Isireli? ena nona idabedabe vakalotu. Kakua ni soli qeleqele na vakabauta. Se bula tiko na Kalou, bula tiko na edaidai. Vakavinavinaka ena imatai ni vosa ni Domo ni Katikati ena mataka nikua. O qarava tiko e dua na Kalou, vagusuma na vosa, vakamatana e rai, vakadaligana e rogo. Sega tale ga ni dua e vakadua na Kalou levu. Era raici koya na qase ni lotu taumada, raici koya Jeremaia, raici koya Taniela, raici koya Jope, raici koya Maikaia. Era raici koya, raici koya tale ga o Joni ena ivakataotioti. Kakua ni tautani na matamu mai vua na Kalou. Ena veisiga, ena mataka, ena siga levu, ena yakavi. Ni ko cakacaka voli, mai na iteitei, valenivolavola, mai koronivuli, vakaraica tiko na Turaga ena nona idabedabe vakaturaga. Bula ni veiqaravi vakavuvale, bula ni veiqaravi vakalotu, vakavanua tale ga. Sa na levu na ka era sa na vunautaka mai na daupolitiki edaidai. Era sa na vunautaka mai. Keitou cakava qo, keitou cakava qo. Niu sa tu i loma ya, keitou na qai cakava qo. Ena levu na ivunau. Tautani na vakasama kece ya. Raica tiko na Turaga me na rawa ni donu na nomuni dina. Raica tiko na Turaga me na rawa ni na donu na nomuni dina. Ke sa oti na vakanuinui, vakaraici koya tiko ga. Vakaraici koya tiko ga na Turaga. Kaya na daunisame, kemuni na Kalou ni sa noqu Kalou, au na sou meu qaravi kemuni. Sega ni dau sou ena siga levu, e sega ni dau sou ena yakavi, sou ena mataka. E leqa e dua tani na ka sa vakadara tiko na noda sou. Eda kila vakavinaka na ka sa vakadara tiko na noda sou. Keitou lako na sasavara na siga Vakaraubuka, dua na vakamau e qaravi. Au tukuna vei tamai gone, da biubiu na ono, me da yaco na ciwa, cakacaka vakatotolo, suka tale na dua. Baleta e yawa na sasavara. Era qai soro na nomuni yaqona, ra yaco toka na bogi ni Lotulevu. A toka sara na rua. E biubiu na basi. Au rogoca ke sa qai luva tu mai ka, sa voleka toka na ciwa. Eda vakaraica na Turaga me da sou ni da qaravi koya ena donu ni tuvatuva ena loma ni vosa. Paula vei ira kai Korinica kaya vaka ni da vakaraici Jisu, koya sa vakatekivuna ena sauma tale ga na noda vakabauta. John Wesley, vakasamataka tiko na nona raica na Turaga. E kaya vaka na nona vosa: In using all means, seek God alone. Ke mani so tale na plan, dua na siga ena nomu ituvatuva, nomu cakacaka, nomu dua na siga, vakaraici Jisu ga, vakasaqarai koya. Rau sa na vakasama. Daidai. Sa kilai koya o Aisea ka sa vakatusai koya. Tukuni na gauna sa raica oti kina na Turaga, era sa vuka mai na serafimi. Era rogoca tiko na serafimi. Era sa vuka mai na serafimi. E a ono na tabana, rua kava na matana, rua tale na kava na yavana, ka rua tale me na vuka voli kina. Ka ra sa mai kaya, ka kaya, donu, donu, e dodonu ko Jiova na Kalou. Sa rai o Aisea, sa raica na nona itiki ya na Kalou me tekivu mai cake, ka vakadua sara, ka sa ra vuka na loma ni valenisoro. Nona itiki ya na Kalou. Tukuna na rogo ni domo oqo, donu, e donu sara na frame ni kakua. E yavalata kakua. Sa raica toka na Turaga. Sa vaka o Aisea, isa, ko i au. Au sa tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Kau sa tu vata kei ira na tebe ni gusu qeleqelewa. Sa vakatusai koya. Na lako mai ki valenilotu, ena veigauna kece eda mai lotu kina, e matai ni noda vakasama eda raica na Turaga ena nona idabedabe vakaturaga. Kena ikarua, vakatusai iko ki vua. Noda ilakolako ni da kauta na itukutuku vinaka, vakaraica na Turaga. Kena ikarua, vakatusai iko e rara voli ena veivanua o na veiqaravi. Eda na tamata qaqa. Na vinaka kina me da dau vakavusa na noda ivalavala. Joni Wesele, au na kauta tiko mai na vakasama i Joni Wesele, ka sa qai vakanuinui vaka na takuya. Na nona siga ni sucu, ena siga ni Tusiti sa oti. Nona masu ni vakatutusa. O merciful Father, do not consider what you have done against me, but what a blessed Saviour has done for us. E tukuna o Joni Wesele, ni kakua ni okata na ka kemuni na cakava vei kemuni. Ia na ka sa cakava oti na Luvemuni ena vuku ga. Do not consider what we have made of ourselves, but what He is making of us, God. Kakua ni okata na ka kemuni sa cakava ena vuku i keimami, ia na ka o ni cakava, cakava na Turaga o Jisu ena vuku i keimami, me baleti kemuni. Otioti na noda vakasama edaidai. Sa i koya sara ga na vosa ya, gole mo talai. Ena lotu sega kina sarasara. Sega kina na sarasara. Rara ni qito era dau tu na reserve. Ni ra sa dau qito toka, ka lutu na polo vei kaya, ko na reserve sa tu toka na vakasama. O yau vinakata ki vua, kevaka o rati lo. Ena rawa ni dua beka na sikoa, ni vatu ya nodra rai na reserve. Ia leqa ni sega ni rawa ni cakava, baleta ni reserve. O ira na jia, na levu nodra kaikaila, levu nodra kaikaila, levu nodra kaikaila. Ia na rara, the Christian playing field, o keda kece na play, we are all there. E sega ni dua e sarasara. E sega ni dua e jia, e sega ni dua e reserve. Leave the bench. Lade i loma. Mo vakaitavi, mo na yaga ni mata. Kauta na itukutuku, kemuni na wekaqu. Qo na ivakataucoko ni soli bula. Kevaka o se bera ni kauta na itukutuku, sa soli bula oti vua na Turaga. Lima, 10, 20 na yabaki sa oti. Kevaka o se bera ni kauta, se bera ni oti nomu soli bula. A kena ivakataucoko qo, ka la na katuba, vakarautaki ira na lewe ni veivanua kece. Eda soli bula meda talai. Eda soli bula meda talai. Sega ni soli bula me dadabe ga. Sega ni soli bula me vakarorogo tu ga, me sarasara tu ga. Eda soli bula meda talai. Baleta ni vakaisala kei na kau ni tukutuku. Meda talai, me rawa ni sereki ko vuravura, me na kena vakabobulataki kina ka. Sa tawa vua rawa mada, sa tawa vua rawa mada. Baleta na cava? O koya tiko beka ni kele, sega ni veisau. Ni sa veisau, sa na tekivu veisau. Kena ivolatabu, Roma wase 8, tikina e 21. Me lewe levu kina na kaulotu. Meda gole, me lewe levu kina eda kaulotu. Ni da sa kaulotu, na veisautaka na noda bula. Ka da cakava, na veisautaka na noda kaulotu. Ia na kaulotu, a inaki ga ni lotu. Ke sa sega na veivakalotutaki ena dua na valenilotu, sega na dua na isoqosoqo lotu, sa sega ni wili na lotu. A sa vaka na dua na tuaka. Au tukuna ratou na lewe ni sere. Dou tomani veiliutaki. Dua rawa tiko na Volatabu. Au sa qai masu. Baleta ni sega. Katakata na tu ka tu sa masu, katakata tu. O ira soqosoqo ni ra na vei kena soqo. E sa mate na veivakalotutaki. Loma ni mate ni soqosoqo kece qo. Sa na mate vaka kina. Eda sa bula tu ga ena kaukauwa ni veivakalotutaki, eda sa cakava na qase me mate. Dau tu tu na nodra katakata o ira na qase. Era taubale. Taubale ena nodra vale, me ra lai gole bogi, era vunau ena bogi, ena Siga Tabu, era qai gole mai ena siga Moniti. O na qo sa levu ni dau bale. Na dau loma ni veivakalotutaki, tiko na katuba. E tiko na ti, e tiko na kakana. Sa rauta me da momo tiko. A lako tu mai qo na momo tiko. Na mate sa lako tu mai. Io. Kevaka eda na sega ni tudei, tamata vakabauta. Qo na ravuti keda. E sega ni yaga mo tu sara i ke mo lai tukuna. Dabe, dabe mada ga mai koronivuli, au tukuna tiko vei iratou na nasi. Ke so na wekaqu, o kila ni sega tiko ni lotu, tukuna vua, e lomani iko na Turaga. E lomani iko na Turaga. Au vakatalanoataka tiko vei iratou na italanoa. Tekivu tiko na kalasi, na lotu kalasi. Dua na siga rua sa sega ni lotu, sa lewe tolu tu mai ko kina. Vakasesea na dikoni Burebasaga. Dikoni, vunau, qarauna na lotu. O iko, se veisiko mada na dua na gone rara. Voleka ni 5 na kaloko. Au sa lako ena dua na vakasama ka na sega ni dodonu meu muri loma. Au sa tu ga ni ca. O ga na itukutuku ko a tukuna o Joni. Dou veivutuni, sa voleka na matanitu vakalomalagi. Dua na kena masu. Toso na kena ikaono. Lako na kena ikatolu, kena ikava, kena ikalima. Ni berabera na lako. Au qai caka yani. Koronivuli na sa kana tiko na lotu. Sa oso tu vaqo. Vinaka vakalevu Turaga. A itukutuku na leqa mo cavuta. Sega sara ni tukuna mo tukuna mo balavu. Tukuna ga, veivutuni, sa voleka na matanitu vakalomalagi. E lomani iko tiko na Turaga. Ya ga na itukutuku na leqa. Da kakua ni vakabulabulataka eso na ka sega ni vakayalo ena noda soqoni, ena noda lotu, kua. Kua ni vakabulabulataka na veika sega ni vakayalo. Vakayalo duadua ga nomu Turaga, Kalou na itutu. Koya na nomu ilavo, vakalotutaki ira na lewe ni vanua kece ga. Papitaisotaki ira, vakavulici ira. Koya ga e tolu na ka bibi mo na cakava, mo dau. Jisu na nona cavuta na veitalai e kaya mai vua na Marika. Dou lako yani vuravura taucoko. E kaya na kena ivakavalagi. Go out to all creation. Kena ibalebale, na creation, wili kina na tamata, na veikau, na manumanu kece ga, all creation. Sa lako tiko na itatarovi monkeypox. Keirau sa veiseki sara vata kei na cauravou. Sa dua na ulutaga ka sega tiko na One Health. One Health e wili kina environment, na vanua eda tiko kina, wili kina tamata. Me wili kina manumanu. Au tukuna sara vua na noqu. E dua na ka me ratou na cakava na manumanu. Baleta o keda koto sa tu lesu me tatarovi. Ia o Koli kei Mosi, rau sa bera tiko mai. Ena qaravi tale na ka, e tu na kina, na tiko vakaveimaliwai ena veisiga kece. Lako yani, vakalotutaki ira, all creation. Lewe i vuravura kece ga, vakalotutaki. John Wesley e vakasama veitalai. I want the whole Christ for my Savior, the whole Bible for my book, the whole church for my fellowship, and the whole world for my mission field. Na vuravura kece e vuravura ni noda veiqaravi. Vuravura kece e vuravura, noda kaulotu, keda na tamata kece ga. Kakua ni vakalailaitaki iko, sega, o yau voli tu mai Setani, sa tu mai. Vuravura. The world is my parish. Bula yani, vuravura na kena dredre. Me na rawa ni lotu na tamata kece ga. Vinaka na vuravura, vinaka na veiqaravi eda tiko. Au sa tinia na vakasama nei Esekieli na parofita ena veitalai. Ko iko na luve ni tamata, au sa lesi iko mo nodra ivakatawa na mataqali i Isireli. Ia mo rogoca na vosa ni gusuqu, ka vakasamataki ira. Niu sa kaya vua na tamata ca, ko na mate vakadina. Ia ko sa sega ni vakasamataki koya, na nona mate ena tarogi vei iko. Sega ni vakasamataka na tamata ca, ko na mate ena tarogi vei iko. Ia kevaka ko sa vakasamataka na tamata ca, nona mate sa na baleti koya. Era sa talai na lewe ni solatubu. Era sa talai na lewe ni solatubu. Gauna era sa lesu mai kina, Turaga, o ira na tevoro, they have submitted to yourself. Era sa vakarorogo, era sa bula na tauvimate. Kaya na Turaga, mo kakua ni reki na ka oqo. Dou reki ga ni sa volai na yacamudou mai loma. Amen. Amen. Au tiko mai vale, sa lako na dua na veitinani. Rau kaulotu. Kaulotu vei na Idia. Turaga ni sa kaya, ko cei meu tala? Ko cei ena lako e muri keitou? Au qai kaya, ko i au qo, ni talai au. Kemuni na turaga kei na marama, au sa bolei kemuni edaidai. Au sa bolei keda taucoko edaidai. Ko ena via solia na nona bula me kauta na itukutuku vinaka. Au sa kaya oti, kua ni biuta na nomu cakacaka. Ena vanua ena veiqaravi, tukuna kina na itukutuku i Jisu. Ke sega ni dau caka na masu, ni bera ni tekivu na cakacaka, qarava na masu. Sega ni dau caka na masu, ni suka na cakacaka, qarava na masu. Qo na veivakalotutaki ni kauta tiko yani na itukutuku vinaka. Kemuni na gone ni Viti, bolei kemuni tale ga edaidai. Yalo vinaka. Sa tekivu me dravudravua mai na tamata kaulotu ni bole kei na cakacaka ni veivakalotutaki, na rawa ni vuni na Kalou na kina. Mataka edaidai, e rua na gone rau vakaitavi kei keda, e rau kawa na vale ni lotu. Koya taura tu na nodratou sere, vakabubula na nona turaga na talatala qase. Koya wilika na iVolatabu. Na luvena na iVolatabu e vanua. Kau vakabauta ni so tale e tu e vanua era kawa ni veivakalotutaki. O ira qo me ra na qai kauta yani na itukutuku ena loma ni itukutuku vinaka sa bini kina na veimatamata dui rokoroko era na rawa ni vakalotutaki keda. Valenibula, ke sa dua sa dau tu ka sega ni vakacegu rawa, solia vua na vakacegu. Qo na veivakalotutaki. Ni sa sega ni soli vua na itukutuku mai lotu, solia vua mai valenibula. Keda tale ga na veiqaravi, tolo ni sala lotu. Na soli kakana, kua ni solia vua na kakana. Solia tale ga vata kei na vosa ni Kalou. Me ra na rawa ni bula na yalodra ena kakana o solia, bula tale ga na yalodra ena siga. E gugu na Turaga na nona vosa sa rogo rawa vei keda. Kemuni na neimami Turaga, keimami sa rogoca na nomuni vosa. Ia mo ni veitalai keimami. Me vaka na nomuni vosa e vutuka tu na tisaipeli ena tucake tale. Me vaka sa talai au mai na Tamaqu, sa talai kemudou ka kina. Me curumi kemudou na Yalo. Io na Turaga, ni talai keimami. Me sa curumi keimami ka tekivu keimami na Yalomuni na Yalo Tabu. Keimami sa tamata qaqa ni kauta na kemuni itukutuku edaidai ena veisiga. Era mai sa tabu vei kemuni ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga.